Guys, jotono lamsogo Borok Naimung channel o, hwnkhe ani mung khe Tania Debbarma. Ang tini bai ni channel o nukjakmani karon hwnkhe ani YouTube channel tongo Tania Debbarma Tripura hwnwi. Norok bai no support khaima hai khe, bai no help khaima hai khe, please ano bo support khai di, please ano bo help khai di, nwng hamjakma nango. Ani YouTube channel kwtal khulukmani kwtal siko, hwnkhe aboni bagwi kisa norokni hamjakma nango, support nango, please ano bo support khai di, bai no support khaima hai khe ang amswkno nokno koyo. Hwnkhe bai no bo hambai ma rwo, ano bini channel o nukjakmani sujuk rwma bagwi bai no bo belai kheno hambai. Hwnkhe amswkno please ano support khai di. Masa Tania Debbarma Tripura, bini channel no introduction rwna bagwi se wngkha mani phaimani. Wngkha bini bumung, bini channel ni bumung tola description o link tongnai. Hwnkhe bo ano onek din sama balukha, hwnkhe rimaya wngwi tongkha. Karon no ang kisa busy, hwnkhe ang niji se ani channel o vlog rimaya, hwnkhe bini channel no rwnani mane sombhob wngliya. Tini khe somoi tikhlai rwkha, hwnkhe norok thangwi check kisa khainai di, tei bini channel no bo like khai di, share khai di, tei subscribe khainani ta pok di. Tei kaisa kok khwna ba next day o ang live phainai, live o nongno sanai sab sabo cartoon video chwng agi khaimani, tamo bai khai, bahai khe khai norok saimana muchung khe comment khai di, ang details live o sanai obo bwtwi hai khe cartoon video create khaikha, hwnkhe norokno sanai app ni bumung sanai, norok bo khaina muchung khe khaimano. Cartoon video kwbangma borok khaina muchung pheno saimaya na app ni bumung rok, hwnkhe norok saimano muchung khe comment khai di. Chwng cartoon video khlaima hai norok bo khlaimano, hwnkhe obo khe easy babai no create khaimano, hwnkhe sanai, live o no sanai ang detail bwtwi khe khainai, bwtwi khe khainai process jotono sai rwnai, hwnkhe norok live nainani ta pok di, naising tong di ani live, hwnkhe norok bo saimanai, norok bo create khaimanai cartoon bwtwi khe khlai, kha khlaio next je live video phainai norok miss khlai glak hinwi, karon khe norok bo naina muchungnai je chwng bwtwi bo app bai cartoon create khai norok naising tong di. Hwnkhe norok bujiya khe log loge ano question swng di, ang nong question ni answer rwnai. Mwnaini video norok nainani ta pok di, share khai di, hwnkhe bono bo support khai di, like khai di. Sal bo thangkha, andar gundra swng tongkha, eko siyari wngkha, tabuk yango siyari phaikha comment khai sadi. Ani camera stand jotono ani lorijakmang baijakmang, je tabuk ang stand romwi tongmani obo bo o selfie stand se. Abono se ani tongmani stand abo bai thangkha. Hwnkhe je selfie stand bui paiya diba abono no paiwi takha, abo se bisi kamrwi tongsio. Hwnkhe obo bo baijak, sini obo bo kaisa stand bai thangkha. Vlog oma so khaimanani sombhob ya wngwi tongkha, chwraini bo bwskango exam. Hwnkhe khwna ba next day o live phainai, aphuru nongno sanai je cartoon video. Kwbangma borok chwngno swngjak tongo je cartoon video bahai khe khai, bai bahai khe khai hinwi. Hwnkhe uansukha o khebo khe bo live phai hinkhe kunu topic bo kwrwi hinkhe abono sanai norokno jete norok bo create khai mano tei. Hwnkhe emni sabo cartoon video chwng bo agi cartoon video bo onek view manjak, onek wngkok wngjak. Chwng cartoon video baino aswk kao, hwnkhe cartoon onek, mane aja chwng cartoon khaimani obo ekdom easy, je gan rok thepai mano, onek kisu khai mano. O cartoon video je chwng o je app manwi onek, mane chini channel o chwng onek tisai mankha, obo se chwngno first je logi rwmani je free o, free o ya, obo bo paijaknai tongo, norok saimanai je naikha hinkhe. Tabuk nogo thangna mamrok songnani jot chini romwi light rijak, eko baji songya khe joto light rok ripai bai khe borok sal thangjak. Tamo songno naigena tini sobai songno, sobai tongo nogo, bazar thangjak ang je parani phaimani bazar thangjak kho. Ang thempen tongo dara bo thangjak, babu bo sat sakano tongo. Chwng babu bai khoroknwi sat saka tongo, ani logi phaimani borok thangkha se dol thaijak, bwsa bo phaijak football thwngwi. Bo himo, hwnkhe himwi tongmani no, hwnkhe ang bo, hwnkhe bo himya achugwi khobor khwnai tongkha. Bo himkhe to ani bwskang twi himna nangnai, ani ukuluk twi himna nangnai hwnkhe himliya. Hwnkhe tini jora tei aswkno. Jotono no sanja kaham, hor bo wngkha. Teisa khe siyari se phaini surung.